Cian Glyn. Y filltir sgwâr. Does gan y filltir hon ddim corneli. Dim cysgodio, ni gwato, neu lechu. Dim dechrau na diwedd iddi. Mae'n fwy na'i mae'n tioli. Ac o'r funud y ceid I dy eni, mae'n gadael I hôl arna ti. A dim ots os mae 4 ban yr eidi, neu hyd yn oed y tu hwnt I hynny. Cei fynd â thamed ohoni da ti. Chwath ma'n plygu'n dwt fel origami I faint cledur llaw. Yw chadw'n deudi mewn poced nesa dy galon di. Achos mae dyma ble mae dy bobl di. Dy dylwyth a'r rhai sy'n dy garu. Dyma ble mae'r tir a'r awyr yn toddi. Yn gawl cymysg, cyfarwydd o genefin a theulu. A dyma ble mae bwrw gwraidd yn cyfri. Dyma ble mae'r egin a'r egni. Ac yn nerth bôn y fraich, daw blagur I dyfu. A sut fedra I esbonio mewn geiriau I chi? Mae fan hyn yw fi.